Рубохи макор вагурги нодон. Будна буд, як рубох буд. Рубохи хушьору макор, а скор безору бахурдан тайор. Хамінаш аджі буд, кі харчі мехост мешут, харчі мековт мейовт. Рузе боги дарьов, аджаб нозанім. Сабзу хурам, сибзору тобзор, ангурхояш ранго баран. Бані свішаби расіда омаду, аз обмурі тагі девор гузашта, худро баджу які ток гірівт. Хан барі шірін буд, ангурі суп сурхі сохібі. Азон шірін тар, ангурі хусайніву дорої. Хурб хурду, а сирі маз шуда. Шікавам сир шуд, гавакам дур шуд. Буйон руї сабзаї форам умулоїм гейцад. Ін сухель зад, он сухель зад, он чи хорда буд, хазм шуд. Боз хорду да розкаші, ва сахарі, чашмі руз кушода нашуда, сурут хонон, бо вакті хуш баромада рафт. Чант шаб, кайфу сафо дошт, рубо, дарон боги пураз ми вагої лазіз. Сохібі бог, харсагар дар боги худ, осорі тороджу горад, саргої ангулі нім-нім хурда, баба чорта рав партовта, гулу сабзаї помолшу дар одіда, хуні віл міхорд. Білохіра удар касті джазо додані горадгар шу. Домі бадаст оварду, думбаї гусван ро ільхок карда, сарі марза гузошт. Рубо шаб омаду, дар сарі рохаш думба родит. Думбаї пускандаї сап сафеді мулогін, рабхані хушмазаї карт родіда, іштіхояш карнайшу. Дахонаш обкушот, ішкамаш танбур навохт. Хост аз думба пореї барканат, балі худро нігах дошт. Фіріфтаї навсмаша, кі гіріфторі до хоїшу. Амо думба корі худро карда буд. Тіляш дігар танго думбами талабіт. Ангурба назараш тушу бі мазамі намон. Ту аз джінсі даранда хої і рубо, гуф тіляш. Гушт бояд біхурі на анго. Ба думба чашм духта буду обі дахонаш ро фуру мі борт. Бі іст лап мілісіл. Чикорку нам кіддахонам, ба ін равгані карт бірасаду. Данлон хоям кікай хобос гуш на хоїдан. Ін равгані джон бахш ро бі хоянду. Бруда хої хуш шудам, лої шаван. Бо хамін хайол аз бог бірун рафт. Пой хояш рост уро бахонаї гурк расонідан. Ногахон гурк родит. Авал тарсіда якат паріду, ба діляш як бора равшан шуд. Худоя парвардігор охі ділі маро шуд. Гурк рубог родіда хурсан шуд. Мархамат, мархамат, мехмоне азіз. Кай хост, ки дар орзуї дідори ту будам. Магар худо фармуда аз, ки бо пой худ ба пеші дарам омади. Даро, даро, на тарс. Дандон хоям алмос барин. Чунон бо ехтіот ме хурамат, ки ягон джоят озор наме бінад. Ніяти бад накунет, пахлавон. Гуфт рубо. Ман бо ніяти нек ма пеші шума омадам. Бори авал мебинам ки махлуқи аз зоти рубоҳ бо нияти пок пеши мо гургон омадааст. Агар ғаразе дар дил намедоштӣ,
اینجا نمی آمدی؟ سوگند، سوگند بروح مقدسی سراولاتی ذاتی ربا که مرا غرزه در دل نیست، گفت ربا. احمق هستانه که به سوگند تو ربا باور کند. خطاب کرد گرگ. هیچ گمان نکرده بودم که شما به این اندازه بدگمان هستید. با من باور نکنید، با چشمی خود باور میکنید. من آمدم شما را با باغ تکلیف کنم که سراسر سبز و خورم است و فیض بار میوه های دارد که در جهان نیست و در آنجا دنبه هست صاف سفید. دهانی گرگ از شنیدن نام دنبه آب کشاد و همه را فراموش کرده همراه روبا روان شد. آمده دنبه را دید و با خیرسی تمام خود را بالایش انداخت و نفهمیده ماند که چی خیل دو پای پیشش گرفتار دام شد. خود را به عقب کشید، به چپ و راست زد، بی فایده. قریب بود که پایهایش را شکند. ای روبا، تو زیرکی، علاج هر کار را میابی. بگو چی کار کنم که پایهایم رها شوند؟ گفت گرگ. گرگ جان، تو پهلوان هستی، قوتی زیاد داری، زور زن خلاص میشوی. گرگ با تمامی قوه آنچنان زور زد که پایهایش شکستند و از هوش رفت. گرگی از هوش رفت، روباه پیش آمده سری دنبه خورد و به حال گرگ خندیده برآمده رفت.